Yola pachi jikani androli ni machini nga ahola keji tiba pralo Prime Minister Narendra Modi me uni chicha mahola me India tika he economic growth chipue mai record aje hi bada laga chikha. Ai mahola me echa inu hunu ba maho lichan doko he yuhu kapi mane malo mango me pra bushigi bada laga chikha. Prime Minister me asung inu convocation ceremony Bharathidasan University Tiruchirappalli, Tamil Nadu ma giba mahola giba chikha. Prime Minister Narendra Modi me India tika machi imu anobro go Janman survey he Namo app ma ne inu hunu ba maho atika chipue kaji jota muite hiba chipue eso uaji he Namo app ma baya ne jute gene la keji na la ne India tika machi imu anobro go eko bola he ga chikha. Aim ne social media ma baya ne hashtag Janman survey mane bi la keji na la owa chikha. BJP President JP Nadda me imu anobro go government scheme ene constituency machi developmental work aido MPs anobro chi jo chipue bill na keji na la oga chikha. Gross Good and Service Taxes GST he ela mahola libama paon he lakh khe ne ezari tahu kapi aido maolo inu kani crore paon he GST mane chatia hi bachikha. Echa maola puchi elama amai haya chatia hi bacha he baha libacha inu me 10.3% pra amai haya chatia hi bachikha. Center me 16 Finance Commissions ajitia hi bamaho baha Niti Aayog Vice Chairman ji ga Dr. Arvind Panagariya, Columbia University machi professor me 16 Finance Commission ma President ji yo chikha. Ai maho Ministry of Finance me la me IAS officer Ritvik Ranjanam Pandey me Secretary Commissions ji yo da la chikha. Chief Minister Pema Khandu me Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik he libacha buni machini Raj Bhavan Itanagar ma re tegene state ma development program chipue chicha ge bachikha. Ai maho Governor me maola puchi liba elama Vijaynagar, Gandhigram, Miao aido Pangsau Pass bi chipue bu Chief Minister gola ke owa chikha. Aido Viksit Bharat Sankalp Yatra chipue bi chicha ge bachikha. Libacha buni amboto machini sido atika mane ichuge mrano East Siang district ma amru hushuge maho kapri dwelling oko aido khe granary oko he hula bachikha. Sido atika he Kora circle Kokoma khai maho district headquarter Pasighat mane 5 kilometer manu chikha manu maho. Ai maho imu he iji na du ebagum chikha. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma me lame government me alpha go aba ahum athumi MoU gebane treaty sign yahi bacha he atika chi imu anbro gebane prawada laga chikha. Ai maho Sarma me Prime Minister Narendra Modi go alpha go treaty sign eje prabui ehabuda laga chikha. Chief Minister me Guwahati mane media anbro go chicha maho lame ilikhi political rights geba Assam machi imal bro geba ne abe prawada la oga chikha. Etani chi kera aho ai mo ando ba ne hona ke ba jipa jeba.